11. O digo, el de aton grupo del mga religious Muslim, religyoso Muslim, o el Ulama Council. Yak saligad bien sentido, con el palabra kaya usa na cartographic sketch. El palabra Muslim, el suspechao, bomber. Arby del Rosario, na detalye. Report del Pueblo. Ya convini este día al Consejo de mga Ulama y el Gobierno Local, Policía y National Bureau of Investigation or NBI para discutir acerca del palabra Muslim type que publica na cartographic sketch del sospechao quien pone bomba na bus del Biel del viernes por la tarde con el mismo junta y encabeza al acting mayor Cesar Iturralde junto con el OIC City Administrator Dr. Elmer Apolinario. Tiene issue el ulama na Zamboanga, si quiere libado by printed in the newspaper and reported in the media. Durante el junta, el Ulama Council expresa con di ila mga sentido por causa que con el usada de palabra Muslim, ta afecta según el entero sector del Muslim. Para con el mga ulama, debe considerar mga otoridad con el cultural sensitivity na usada de mga palabra antes con este publica na media. Siguro, ang sa akin lang po, bilang isang mamayan ng Pilipinas, may corrective measures na po siguro kayong gagawin dahil para po itong learned lesson sa ngayon. Maraming masasaktan eh kasi hindi lahat ng Kristiyano at hindi din lahat ng Muslim gumawa ng the same kasalanan na ginawa ng isang tao. Palibhasa'y galing lang siya sa Jolo, Muslim siya, na lahat ng Muslim tulad niya. Hindi po ganun eh. Okay lang. Tanong, Muslim ba? Muslim. Para masyurten yung paghahanap, madaling matuntun yung may kasalanan. Parusahan yung dapat parusahan. Yun lang po. Salamat. Según con el Ulama Council, mientras ta agradece sila con el esfuerzo de la autoridad de producir con esta clase de sketch para el pronto arresto del sospechado. Pero el cosa lang sila tapidi, amo para prevenir con el usada de mga sensitivo palabra, igual como Muslim. El concierne que eliba el Ulama Council of Zamboanga ay sirbia lang un leksyon para con el autoridad que no debe más suceder na futuro por causa con el cultural sensitivity del diferentes relihiyon aquí na syudad. Desde aquí na City Hall, Arby del Rosario, 105.9 News FM. Imidyo mo! Report del Mientras Pueblo.